iyo nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Manche murigere wegeta seni kya Ndizi TV na bwansu bwonsi go kwari ni asomurobere wo Okomenya Okuya no murobere kugochera kera ritkoria Jumatano gochaka ense ya monenusu weka chinse bere kya mogoroba ekerobono togo kwanira igoro ya marwere au nabo igo emechande yego toka ase mibere ya mwanya bantu na ritkoria rero nimbwa tomogeni gaiga ekerobono trachi go kwanira igoro ya cancer ye pancreas was pancreatic cancer ekerobono arachi go tumanyia manke pancreas ningi gasia asumubere ningi ingi kore tage kwirero umuntu konyora pancreatic cancer nabo igo naki bitire byorokerera imbiri byebiga naki obuyuko bwenigwa ose cancer naki ko bwenigwa nande naki umuntu abwente wetanga korwase okonyora cancer yega ye pancreas ono mancho murigere ringo konyerera nabo kwendera gutubwate asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News ase website yaito ni gora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gukumanya mange sanga nancho ko mairio eretariane Evelyn Osero kerbono ntaito ko mwariga niyo mogeni erio emanyekani atomanyere ningo na indenka igaiga agokora mirimo karibu sana mogeni ase studio. Asante yo mintevarini na ndembe ya monaso kongalika se station yenge ya Ndizi TV na mawako manene komerana naye na ndokwana na mama Gusii yaito na ndire chinga kichingi yacho gosemania mona mangana ya afiki gara marwira abuchire rere gente kanene no kwemanya na ende kororankyo kare koro kwanyorira marwira no yo minteva ni atevire tochikuragirerio urwira wama uri chronic na ndabantu basierereti obubo kuri pancreatic cancer lakini ndara kwana igoro pancreatic cancer tokara manya ekiunge ke kimege kyomobere ekurwe pancreas atotaragendera kora manyo mwancho murigererie rietari yao na sogotoka. Asante bari asoko inyoria inche no mwenga orina wone Kisii town ya Mataro ande nche ne lecturer ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology Kisii nongo to kanene anda nene ngokore ase ko medical missionary ase ngokonya abananchi gopambana na marwaire mona to kura lifestyle diseases ngagreta bange baranyigure na ndabange barandolire na ndo sina akonyira abange na ndi nyegene tendo nyaro konyana aikiagere twomeranire iga igo karibu sana karibu bono ngotwerera kwari ngiguru ya pancreas asante yo minteva naenda soko ndo totabu egento ndacho kwana nkeria orwaire wo pancreatic cancer wabire common lakini totara kubokuna tokora amanye kiunge kege kurukwe pancreas nkire kieke twachire kurigeria tari ke Gusii ase biunge bye binge ndurarinyo lakini kiunge gendo kemanyete na ene kire munyamano obwate no ene ngoko pancreas ne kiungo kyomubire gegotoka somubire imemono kere kati ya maini no roima aende ne nkoro no hage gotoka kati yabu ekiungeke okirigiri buya esepu yaye ensemo yo korio ensemo yo korio ekere ekigarake gatigati kianyera nagochimoino yatware ntoto kurukana teiri ekiungeke nkerigeke nekere manye kere 6 inches 6 inches noko boko kwao mayano okere wono bako ngubara se kiungeke ekere ne mono asomo binakere me mono sana kebisete ndainsa se biunge binde bono gokikira na bayire gas nona abadaktari akaraba bakora examination it takes a lot of tests and observations and Sunday ya take what we call a ultrasound go chakomanya nkikegende tase kiungekyo ekiungeke ni kya muhimu sana na kikere kya muhimu pancreas tigamba tebi ekore bintu bibere pancreas ente tangani yakora nero egokonya omubire kore yuretia esukari yaini go balance esukari esukari ni ya muhimu ekere esukari nero gokonya lini okora digestion was ko manufacture ndagera esukari ni ya muhimu sana kiagere nkoroni ntakite no bongo mbutakite esukari lakini bitakite ekewango ake kwake yagenda gukia sebimebyo igo pancreas
ego produce into kuruka insulin. Insulin nere kuligireti esukari tegenda inse wasegenda iguru. Ekerere iguru kuruka hypoglycemia. Ekerere inse kuruka hypoglycemia. Wono gatigati abo notoko nyore balance na insulin ye kurwa siki ase e pancreas. Egento ya kabere e pancreas ne ya muhimu ekiagera nere go produce enzyme around 3 what lactase lipase ne chinde enzyme echi na chichigo konya wasere ndagera go digest bila enzyme echi wasere ndagera nkoyo bona nene ekiungeke egeko affected ne bintu bine nekero kia bera affected ne bintu bine egeko lenta matatizo ao matatizo ina wangu nya kwana lakini ngo josingatia litatizo elimo ekere kiungeke kia bera affected egeko lenta type 1 diabetes type 2 diabetes and kia ndo kuroka pancreatitis kiame ya kolenta boli obeto kuroka pancreatic cancer ono ngo jokwanera pancreatic cancer ngo igomole chi cancer ao ko emole prostate cancer igo yaini cancer taikende cancer nekero omobere bingo byomobere byaboliri immunity yoko pambana ne virus nekiunge kengo kakire ere bogete yakora kia boruchinguru yoko pambana ne virus akini pancreatic cancer ngike konyerenta pancreatic cancer entekene konyerenta abaninto nekero okonyora chiseri chiamerire chiaccumulatory as a pancreas pancreas ne nita ita kweyanira ekero chiaccumulatory chiamerire as pancreas echikolento kuroke tumor bantu baito bana mwanya korara na no muntu eweka no ine skin kwanyora yasokire gochesiko yamerire bintu tata ne tumor inki yako gerakeria kirine chiseri chikwete omebiru into buno tonge tuga kera rituko nigo kore ntokoroka division of cells yani kera rituko cells yende to ko produce chinya ne chiri chinkuru cyanya gokwa one problem ko base pancreas ne kero cells chinya chikente korosiwa chiri chinkuru njiru gokwa echikwendera ko bombana charente tumor kera yante tumor wate una no bate pancreatic cancer lakini abanyu tigamba tebi pancreatic cancer terrorise corora terrorise for detect pancreatic cancer nigo egokoria emiaka 17 wona kereo ya kolenta symptoms gatochi kwanango symptoms indo symptoms ndaliri yorokera limbiri bye maitegentekamo twatanga ki pancreas ne provide enzymes ni zikolenta digestion maite ndianda watebye ego digestion ya tekiro mobere nkiye ko benchari egocha wona kale enzymes teyo chirenta digestion ncharate igocha wona singi ncharate igocha tegutwara appetite wona bakanyorole biye ego tegwete nchara lakini toikoragera endo yakabira ga toikoragera symptoms egocha owanza korea kwarusi weight abantu nabakoruche bijega ogendete kususa abantu bakoli bano yonde ngiya kolie kwata jembu yande kwanyora umuntu arwarite imya arwarite atamanyeti awanza korea esimpoto mwende wose dalili ende ya gatatu ni gokonyorana umuntu ya maisaye aanzire onjo kobagiero pi none lisankuri anza kobagiero matenge ndakabera giero na ebingo bimo bire medovu chembe tokuruka cells zitanyora itindagera ikikwanza gukwa na kije kwanza rakobera skin amaiso pero jirende endo kende simbato mwenda nene ya pancreatic cancer ne lini gokonyorana ya kolire ki ya atatani appetite nateba ya ansire okomekia kogoya na ndo wanza kuruka konya go formit endo kende okonyara okuiwira ngorioka nande watwara yache enke bone ngendo kero gobe na pancreatic cancer emiaka yugunya ukoinda ngora tego kworokia ya egende okora egwikaria atigeria matuko makege metienyisita nali wanza kwigudaliri echi ekero okomyaka gwichia somanya gitari abanyagitari bateobe ya ikire stage 4 ekero ikire stage 4 ona abu reverse teyo
Mwegitari yabe genuine agotena gendo nya kunywe binte binkaiga ngoraiga ametena ngo chioro gukwa naro ro mote beti go boigo era niga igete na ndo marandi gete tingu mukwana igeta enkorandi asigete chinguru chikamwera ga kanse ta egente magana nya gitari go seke koira na kana lyo monga amateta koranda onora pimo kwenda gupimo gotego urwarite urwate bono aigenda unya utimukaka tiango tebi yare ngo mutinyo kabere emetinyo listete ebiri ne ko mutinyo na nagasira abono pancreatic cancer yiga ni bwate age limit ni ngo ibwe gosina be kubwata muntu nde bwensi baka bana pancreatic cancer mono ko nyore ko lya bantu bareditari ngitwateba ekero ko nyora wone yarorekanire ayoroje miaka 17 anya ya wanzi ko bate miaka wose sarasini by the time eyo jakorekana wiki miaka 47 to chirende ikono buraire muna abantu banaralire abanga okonyora bale between 60 and 70 and above yes na mungo nyara na bunda bano naralire banaralire ba arwari burero obu aende ngenje buna nago tayi na bole mburi korekana amatuko amange obo chakwarekana ekero wakolenteri dalili ejo bone gento ndatebeneke asengenjo pancreatic cancer ekolenta amarwere ande ya affect lini enkoroni bintu binde ya affect sugar level in the body and ya affect immunity of the body kitora kore abantu bayitenje gento bateyankireki Utara chiko bate yabandanga getengo chitore ko erera manke ngwabe ukwandira ebyorokererie biga kero umuntu bwate umuntu kero kendo umuntu ngonyorore chinga kichinde kwanyoro umuntu igwetanye kweya yo mubiroye akwiga umubiro kunya kumurumanye kweyagi ndotebe kinge bikyorokererie kyo pancreatic cancer nabera abekiagere skin ya ansire go tofika ski engosi etabwati obogima oika oiwe ebyagaso nebyaso yango tebi andonse yakusoko kupenisi umubere egobogima mboyo obogima ninki obogima ne karo cells sire moyo amanyiga kugenda amanyiga irembe embe na robogima ni asaka guterete iganda nse asoko igwana nigwete penisi igo manyiga tego tara ikororo amanyiga kurwani ikororo ntawe ikororo igo igure dalili eyo mbiyoro endo pimu na daktari ambia mone kero genda to twera nte tuturagenda sumuti mukomoke igo tukwirana no chugutumanyia manki guru ya chinjira chugwetanga kurwase uburero bwa pancreatic cancer igo no mwanchi umurigerere na kwabere gokwe pancreatic cancer no buroire bono bugutoka se umubiro mwanya banto twabere to koigwe byorokerera bya yembiri byebi ebyo mona twabere to kumanyiwa buna vitali kororo kana nigo bikwe bisa umuntu cha kunyora buna byachira tambekera bona kwenda sinyagitari kwanyora buno ikire konyora uburero bwa pancreatic cancer ninte tuturagenda sumuti mukomoke igo ekero tureirane ntochie kuiwa manke anene iguru yo gwetanga ibintu birito bwente kubwatia ose biri bwente gokorwa iri umuntu gwetanga tachi konyora uburero bwiga bwa pancreatic cancer igo no mwancho muriyere gendera gotonyora sensemerie website www.ndizitv.or.ke esemo ya Facebook Ndizi TV News Digital esemerie ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News erio togendere gusangana ya manke tobusa uskare kwirana turasika gitari gitambe korubono Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo gusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna chiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiriya chikwarwanse ase nyumba na chiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchandu buburwire utagete kororo munyagitari bwemete yikenyeji bono Suleiman Ibrahim nigakuru bukuliobwa. Kwa majina naitwa Suleiman, daktari wa dawa za kiasili, nashiriki na chama cha Jamii Tiba Society of East Africa. Natibu ugonjwa kama kifafa, kisununu, kisukari, kufura miguu na mengine mengi. Natibu na dawa za kiasili ambao hapa Kisii kwa daraja 2 karibu na hiyo shule ya daraja 2 secondary. Mwakirisimi ase namba enoti sano na ibire kiondeyemo eyemo isano na ibire enoti isano na ibire enoti gose enoti isano na ibire isano na isatu ibire isano na isatu isano na ibire isano na isatu marakabire isano na ibire enoti. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho muligere ngo kwariganye ero togendere no murobere ubwo Okomenya Okuya ero togendere gukwanira igoro yoborere bwa pancreatic cancer ubwo twabere tokoigwa ninkige korete byorokerere byaye na mono na ki gusina sense mo ki pancreas gutokase umubire tete kumwarigana nainde omogeni weri tkoria rero erio agendere gutumanyia mange karibu sana nainde. Asante aso mtefarin bone gento ndacho kwa nangire ki nkieke bono gekolentera abantu roiro bogo chabusaigo kiriye kubairira mono bugo cyasumubere sababu nchiro na ntuma y'abantu amarwira mange ntungera gekolenta na inde okanya bangi wento tomanyeti ngente getanga ni gekolenta obokongwa se pancreas no kuri ebintu bira maguta ebikogera cells chichia multiply wango inchigo chiwikarana n'enchiri chigokwa ona chi accumulate egendo yakabere no koba overweight yaine umuntu wata chikiro chinyine mono abala at risk yokonyora ntokuruka pancreatic cancer egendo yagatatu nainde okonyora nene abantu bakonywa marwa ngo changire sana pancreatic muntu okonywa marwa sigara na chochio sinachochea na inde gento nkeria onye tukoria balance diet yokabono ekero okonyora tokuri mono ibintu bire sugari maite esukari kare abere excess ya somobere sukari iria koba transform to into fats ijina chibona chikwenda cha ichoro ya nase pancreas ariko cha ire ya pancreas cha changia etiumia ligo kina anene yorenda abantu baito egenteka nengeringa ki torende ndababa weight ibintu bigwata maguta and anene tigato akore exercises ebiko nyito turama gutaria na ndi bya mekia ebiyungo byo mubere paka biri bime bya active ebiyungo byasaye niga bitongete no enkoro eba active enkore kerera active nekere gwa kamanyinga uja normal kira lituko tayo jali moyiga kero kwanyoriro mubasukano igo ari kunye force ya kamanyinga ari kunye force ya ari kolenta high blood pressure ya kolenta bintu bintu ndi gente kana to kolenda nkeria cholesterol level ya ite tagedere apimwa ya to kanero normal levels te kwenda igoro mono cholesterol level kwenda ya ticha emekiri kwira manyinga se viungo byo mubere iye gente kana ndatebe nabona se pancreatic cancer into nateba ego sababise bintu bibere one yagera
insulin tekwa produced egenda ase eliva ekonye eliva kuregulate sukari. 2 chienzyme chirie chigokonya gosera endagera asomo asomobere. Igegente kenende wende konena kekyo naende omonto nabe emyaka ende yonsi ebintu ebi nabitagete bibere nateba nene bikonye omobere oya. Egento natankerie pancreas teringe nene nere nata chinchi sana egotoka imesana bana bagitani bagwata bakonge kiagera gocha gokorera konye observe gokorera test na bero bakonge sana yo gokokorerwa surgery na ikantura ikatatu level yo kora surgery lakini news chingira mbwate ngaki chinza kira advanced hendo bakora rero abo bakurusense maye pancreas eyewalete aba konyerusi wasena bakurusi we pancreas engima na ndo bekirwe nga transplant na beo korwa transplant na beo korwa wose ebintu bidi bibolete aba ko be inject into the body akaba be into the body yende jensa imchirie pancreas nyiro produce egende aba korankeria aba kwa chintetere chiwo substitute egabura wano monto kanyora otego produce na insulin getere one sindanya ko betu regularly wose nendo tokoraki nendo tokoroka chintetere chirichi como provide with the level of insulin itake igegente kenenkeria anene tuikele veyo no yo kole surgery wose yo kole transplant wose the affected party erusu nigere risk igegente kenenkeria no go prevent abanyamorera batena prevention is better than cure na kanse yegane bwata chi stage stage irenga chire na indenchiri chichora stage 1 nero stage 2 stage 3 stage 4 na then stage 1 niko kunyamono ekolenta type 1 and type 2 diabetes stage 2 na ekolenta pancreatitis inko bwene kerero na ende na bekoro kidaliri wangu eyerembe ne stage 3 and 4 eya pancreatic cancer bone tumor ya development tumor bono ya dobi sire keunge kengere koragasi kiri koragasi bia bone ende kenengere ngaki otwende twanya okorerwa check up ulinda ni symptoms nate nateba bone endo nateba neke anene na ndikia nentaiga nkeria ntuta kiri toike third level etakire bono taso diet yebintu biria biko pambana no buriro mapema ebintu mbiro biko pambana na ugene ko biteba gose ko list ebintu bibinde ntubibwate tutakire twabitumia regularly iro kanje bana wana daktari hapo medicine ose mbire ngo koroseri ngo blended na koroseri okurire ndagira regularly nae at your age unabone elio ordinary pancreatic cancer is turmeric ne spice kete ele manjani ewanza duwate black pepper duwate black seed duwate garlic ebinte biongo combineria egona combineria na ende ogutumia sichindagira chia regularly anje unande yango butumiande bogocha ebinde mbiro unabona wente kuria unabona watermelon no tokuruka sfaganda likuru boindi na liringo konyarire ne binde mironda gotebi okumisana marichua na gerero siri state gete na yori wa number 1 lakini konyore state area ere well processed na endo with the right dose ende ne bagote gusenda batebi egendo tokuruka aloe vera ne yogo ria muhimu sana aloe vera ngiyokora aloe vera ni gakora umubiri ntokuruka detoxification ne kero egosibyo umubiri akiyosibyo umubiri egosibyo umubiri kaya bunanire chemicals chiri aso umubiri chemicals chiri cyabari moved from the body umubiri umete ne industry ne industry ye ekera umubiri no gosera chindagira oyenda ne industry ya frawa mire ne chibandu cheka gosera lakini umubiri gosera chindagira kiraina one chemical waste chiko bali risk echikwana cyanya kwa accumulate cha combine na cholesterol lakini kero we kora detoxification wethera aloe vera ni ga okonya ya break down those toxins cha removed from the body ngyo tumia aloe vera ni matabanta banyoba etanene ekiana ba maite right dose aloe vera to ikonye ngima aloe vera ni gukutwa matobuna wana alia manene totebe amatosaba nya sibie nya thread nya kenya lenda maji 4 liters ve kaliko yeveri for 20 minutes yechunchuge yeveke containing ya
asara iyo nyoka asari cool na ene fridge na bora beka nyoko gani bora ento okora ogocha kwa take 3 tablespoons kwa beka ase a half glass of warm water kwa beka nakabuke kekiara arofera nintidiere kwani morning evening pako kule the 4 liters let me tell you to kwenda nyagitari nonya nakio arofera esimikeire nebinde biro mona tokuruka milk tissue niriga simboli abantu abare mbali manya lakini ndukire gukora milk tissue iga kibata matanga ye kabichi imekere horo okubutwara kiaro amabere ne ryogori nene sana pwani abakuriro ko muchunga wende Mombasa aria Kongo ichira bagukioni chinyoni gekoni borige kuriwe igadokarara chimboli chiko na nini twakiombi nini ryogori ne ryogori nene tokuruka omuchunga nekirenga toke dandelion dandelion aga ando getega kagwiti gete rega kurukurubogere no muchanga kero kamire abakawata matago chabana spinach gara kintai ka manena make arega kubika gasicha ga kwiruruka ori obweto mu 40 ine ryo ori amu sana na ryo tori manye aserito tubande ko riegerera torisimeke igente kanengereke hapo medicine nigere available egotoka raisi very expensive na hindi te what side effects na nabo kunyutumia chinga kichinde cho chons igona kiko imisa abantu baito tugo on that line of herbal medicine na hindi nabo kunyutumia no ene ka utararwara bono pancreatic cancer yekero ya liru mondase gegetambe madara kiali uchiareta sumubire one pancreatic cancer na tena litangani eokulina appetite liakabe na bya chronic depression kwagoya wanza koroka igendo kende amaiso akwero ni chinguru igendo ya gatatu skin inatofika paka yabagiero bono kunyara ori moyo lakini ori weak tobwa tinguru paka wako ngora igo ere ogo kungora igo ogo kungora igo nabolo chino ogokwa ina effect ya nene oro jina ngaki ogokwa igone ntote ya ntabaita karaba resi symptoms ejo yo myoka ese abanyagitari bakararwe examination bono totebe buna abantu guse abantu abanene ababe myaka emenene ta umuntu ikiro 70 years and above tukonyorwa umuchandiga nabwene kubati stage kiya ikire kaira ikena treka stage 4 na bakwewa amario akini nyagitari tebwate mario nyagitari tebwate mario turishanikera lakini oche bano in the side of herbal medicine na bebi ndebina utebia asabaganda tumire bina obiko nyaribas no kiasensebo inchire kuria basibati nero ninchire kuria basacha nigo chibwekaine tabautiteyo same symptoms ekokore appetite yasira chinguru chia kwerera na ende genda kare yago ikiri critical stage 4 okonyoro le bedridden wana bujinga kijinge nyombole abana ntaita sengete kero to chigokorera o to kwanera umwanchu murigereria sokurigereria kamera rigari o motebi chinchira bwente ebintu biria bwente gokora edietangeta basa kobwato na cancer yega na ingana yao yomoerio ekero ya nyarikani ne muntu uno muntu oikire ko tuaru buroiru wega na kiabwente komenya so ugima bwae asante sana yo minto egento ndatebengeria anene oruiro teri bwo ikere eri bwetange ni ngento nateba tore diet yaito tupunguse chindagara chwata makuta ngento ya kabere tupunguse weight yaitebe no mo ngento ya gatatu tori balance diet ngento ya kane bali ba ingetia maru banyabwato kose bake kose banyabwato kisigara abwato kepi ngento kende ngeria oyo bono nyoriro uriro ngaki ara koleki ekoye ayo ruboro bo inje ngento nateba ibigo ni herbal medicine na beko bulivas herbal medicine eko bulivas ya pambana ne cell chiria cancerous cells lishanza okwa I wish onye nditende twekire na western world na bagokorera endoscopy gose ultrasound nebintu binde barras burero bolibole onye tera liegumone pangisira liegumono abakonyakora barusi affected part gose bali bagwa afford nada ngo change were lakini it's very rare go change wa gose ngento twateba to make you ora survive wake no kubekira ebintu biri go substitute for enzyme chiria gose insulin ikege ndeka ninje ko yando baminto ntoganya to ikile beyo ekero buriro obonga bana buri tokuruka esophagus na baroboka ko esophagus no lebo ko liga gemioya kwaba inflame ndiga kwasinyukuragira gwakuo esophagus na barobo ebintu bikurwa senda biatira igaiga kwanyora omuntu we watwali heartburn kwanyora bianzire ku inflame
asoma wala marwira haya gendo bendo kora is all about lifestyle mbogi makiolideti obogi mopolideti gokoro na exercise kunyura maja sai no gwate gendo kora balance diet gokoro medical check up frequent na litora pambane amarwira ya anene bia mono mwancho murigereri bono twabere to kuigwa mange igoro y'oburere bwa pancreatic cancer na twabere to kumanyigwa amange ekero bono twabere to kuigwa ninki gekoreta ibiorokerera imbiri bie biga na inde chinchira chio wetangane ne daktari bwerit koria rero obeire gagosemia abantu kutumia abo medicine amariogo yemete tariarayo obeire gakurwo bosemi guru gutumika mariogo yemete anene ekero okugwenia amarwire buno buriro bwa pancreatic cancer na no beire gakurwo bosemi abuna to basakuganya oburiro buiga bokorie abo boenda se kerengo kia egosebusika stage erierembe eyira chiguko ogokora yebuno mwanchu murigereri ochandike ase obugima bwao nyarumno no murobero bokomenya okuyabona murobero chirakira tikoria Jumatano gochaka ense ya monenusu oika chinsebere chia mugoro bekero bono tugukwanira igoro ya marwaire au nabo igo emechanderie chandete emebere ya mwanya bantu weka chinga kichinde asomurobero bwo komenya okuyo mwancho murigereria nigo koretwa asore na inche Evelyn Osero ekero ngoko nyorebuna nabo kogendra gotonyora se website yetu wetra www.ndizitv.or.ke asensemo ya Facebook tonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigo ratonyore wetra Ndizi TV News erio togendra gusangana ya manke ngoko nderia oburigereri burobia